ដើម្បីសូមតាំងបតីតាំងចិត្តនមស្ការក្រោយគ្រប់លំចាក់គ្រូបំចាត់បងអភិរម្មណ៍ដល់សេចក្តីគោរពច្បាស់ពោញញោមគ្រប់គ្រូទាំងអស់ដែលជាមិត្តសិក្សាព្រះមេរៀនព្រះអភិធម្មនាពេលនេះក្នុងបណ្ដាសូមការអនុញ្ញាតពីលំចាក់គ្រូលំចាក់និងញាតិញោមដើម្បីបានដឹកនាំក្នុងការនមស្ការចំពោះគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមុននឹងយើងសិក្សានៃមេរៀនជាបន្តហើយដូច្នេះសូមតាំងបតីតាំងចិត្តនមស្ការចំពោះគុណនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាមួយនឹងខ្ញុំគុណាត្មាដូចតទៅនមោតស្សភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធេសនមោតស្សភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធេសនមោតស្សភគវតោអរហតោសម្មា สัมปันธาสาอริกะระยานมัสการถวายบังคมในขญมพระกรุณาโจมียนดอพระดอมียนพระเพียรองค์โนพระองค์เจียพระอรหันต์ดอประสาตรงตราดังในเยทัวจังปวงได้ประไป จำปวงพระองค์เมียนครูอาจารย์นาโปรดเพระองค์เลยแต่ต่อไปกรมคณะดำนางเอาไอ้คนสักครูครูทั้งอ้อมสมรัตเนียนิมนต์ลงจากครูจะแนวโรเปรมปริมดังใบบานบังเรียนในเมรียนพระอภิธรรมเพียบันตอมโซมรัตเนียนิมนต์ลงจากครูผมออกคนคณะสาธุ นะสมมัสการกระทำกุมตึกได้ปะพระรัตนตรัยดาวสิกได้กรุปได้จัดจิรัตลาสมกระทำกุมดันโปดาลโยมตั้งอ๋อได้มีนตึกตะเตยนังสิกได้จิรัตลาขนองกาศึกษาในพระอภิธรรม เรียงรอลังเงียดนั่นคือไงจับปีจันดอลดอลศกให้ไงนี่คือจะไงปุดดังไงดอกมวยโรยแค่ตุติยาศาสตร์ฉน้ำเฉลยไตรสะปุดสะกรายปีปวนพรำโรยหกสะพรำเต่าหนึ่งไงตีบุญแค่ใส่หาฉน้ำปีปวนมะเพยมวยไอ้แค่ใส่หา จังขนมการศึกษาในพระอภิธรรมนั้นยังบานบรรจบรูปาวัจระได้ชีกุศลนั้นให้ละเอียดนี้ยังนั่งบรรตอมปีรูปาวัจระได้ชีวิบะเมนเทนเตวิบะให้นั่ง กิริยานั่นคือโดยแต่ยังบานเรียนปีมหาวิบะให้นั่งมหากิริยาการนั้นยังบ้าศึกษาปีมหากุศลจบเฮ้ยมหาวิบะนั่งมหากิริยาเป็นเจียลุมบาขนองกาศึกษาประมาณเต้จุมพัวรูปาวัจระกุศล ได้ยังบานเรียนจบเฮ้ยได้ไปดอลรูปาวัจระได้ชีวิบารูปาวัจระได้ชีเกติยานั้นก็เป็นเจลุมบาไอเตปันแต่วิเคราะห์แต่เรื่องกัจปปันนังจุมพัวมหาจุมพัวรูปาวัจระกุศลกัจนั้นคือเทวเจวันเนกัจจุมในคางรูปาวัจระวิบา คือเธอได้ไงเธอบานแต่กัดใบเต้คือเธอปฏิสันทิกัดโจเตกัดนั้นเพื่อเวียงกัดกัดอดเมียนตะเตียลามปณะกัดอดเมียนเจวินะกัดเต้จมพัวรูปาวัจระวิบากนั้นให้ใบจมพัวมโนนั้นเทวดาไอ้นั้นเมียนเพศเพราะนั้นเพศใส แต่ไปปรุมนั่นคือเป็นประกอบจิตปรอกเป็นประกอบจิตใส่ได้ไงปรุมมะนะคือเติมจังแต่มาดองเรื่องเพศเรื่องไอ้นั่ง
chẳng sắp hiệp này cả bộ bệnh tư này bộ bụng đôi hôm nay này cả chúm ra anh chiên sở mạ bạch nâng hãy bảo chúm ra anh chiên sở mạ bạch nơi chìa nơi chìa mình nụ dường nâng chẳng tới bàn chiên sở mạ bạch anh dù chìa vệt tới tới bà đệ sản thị nước nóng bụng nâng hãy tự tạm công lắng nè khá bàn bạc thò mạ chiên chẳng tới nè khá bàn tục tì dạ chiên nè khá bàn tạ tì dạ chiên nè khá bàn chạ tật thạch chiên nâng nè khá bàn đó bàn chạm mạ chiên chẳng chẳng cứ bìa bụi bà tư tự tạm lũng đạp nè bàn chiên chìa bạc thò nâng cả làng chìa bụm nâng cứ chôn tiệp chẳng thể đó bê đó tục tì dạ chiên về cấp bộ tạ tì dạ chiên về cấp bộ cư về cấp bộ tạm nặng chẳng bẹp bọn chìa mùi nâng rương vị bá đặng anh bàn tay ca bì sở mạnh nâng đôi chìa bàn xạ xu bẹp bọn chìa mùi nâng hẹt biên chìa nẹ hẹt nâng chia tệ hệ tục cả cái này nâng mạch đại bàn sao chỉ điều rồi mơ tới được ôn kỳ nết cái này ọt tôm chạc rù cái này tệ tệ bạc môn nâng tính hay rồi ọt toàn khơi chạc rù rồi ọt toàn khơi cái này cái này cái này hay nhôm nà rồi khơi phở nhôm ba giờ cả tụi anh cùng chạc rù nhôm cái này được bạn chúm lời khắp bạn là mình tuần dù cho bạn đã cùng chắc bạn đơn thà nè hẹt nâng viên mình mến chỉ tù hẹt rồi viên mình mến chỉ tù hẹt viên mình mến chỉ tù hẹt bạn đang nhông cái này được nơi chung ngò thà viên mình mến chỉ tù hẹt viên khó khăn nha dân bắt chùm mùi nâng ai hết tục cả chất cùng chắc nhông cái này đôi cầm muốn đôi cùng chắc bù dù lúc đó ai phải chứ chứng nâng cùng chắc xuống phải chứng ăn đất ạc thương đây là xong cun chắc bây giờ mà đoàn kia đó cun phở đây thì phở ta thôi ông cun chắc đang ngày phở đây xa mì riêng nước về miền chắc từ miền chẳng tới bàn mà đặt chì xùm đuôi chẳng tới nhóm trăm đại trăm đấu cun chắc thlop dây rưu nâng đài chẳng hết á phở nâng ai đang ngày hay mới nhóm và bà dì ca sọ niếng bà nhóm miền bàn rồi khơi nhầm lời đấy bà Cảm ơn rồi toàn khơi mình tay cảm ơn chăm tạp tha vì muôn nữa miền mây riêng đang chạm miền vì bệnh đông ngày cảm ơn chăm miền nẹ hài đang miền vì bệnh đông ngay hay cứ đang tạp tha nẹ hài đó cứ ọt miền hài cứ ạ chồng gì cả ạ hài chồng thế cảm ơn lịch tha nây gà ngoài bình dối lưng cảm ơn lịch bạc này sao thúc à đang cái nào bác sĩ đi ưu tiên cái nào sáng chiều ở khơi nên là đây không lâu phép lâu phép mua được chất cả năm ví dụ là năng lục năng lâu phép mua chất và đang ngày và sân mơ là tam slide tam mấy ạt biên thì tờ tờ mơ tam nó YouTube ấy nữa đang YouTube đang mua na tiền đó tờ tờ đang cái nào là vô ấy năng tam bị vô ấy cái nào đang là chăm năng lâu phép mua chất ví dụ là việc năng này bên này hai năng hai vị ở bên hai bây châu luôn này cả là đang ở nâng một cái đầu trên tay đồ mình khơi hay với nhóm mà ra chân ná nhóm ra chân ná đôi tịch lưu bán tràn đoán này bà đôi chìa tại là khai công bỏ câu tiên bà tạm cả là lúc ta lưu được môn đai năng tiên ở đẹp hai đẹp hai thì chạy được là xa đây là mình học đại viên mình mình chỉ tùa hai kia đó về đây ông cả tha hay tất cả chết bằng cho khó khí ai tất cả chết nó bằng đây tha chỉ chết đang mình miên hai bà cọp cho mùi một tí bà sẵn tập bằng này này ngay sẵn bà này ngay sẵn ô bà trao hết bà nằm chập này mà bà bình dô lên chẳng mới đi đá bà à chơi anh tịch bà đấy bà Thank you.
chào xôm nè mà sắp phải công đồng chắc nâng to mình nhiệt lực nông cực đặc biệt phong tình chắc cần án tiếp chắc cần án dâu là tha tầng bay nữa sạc hết ăn hết cho mùi nặng nẹ hết bay nữa chạy trên chiếc pi cực nó ngoài tha sạc hết mùi ăn hết nữa chia cu nặng kia và này tha pi nắng kê bờ pe kê chị ấy nhắc cái tay đẹp lên chị có thể là bọt đó chứ dương cật tha pi nắng pi mình có thể là bọt mối cứ giọt hạt chị cầu chứ chấm đọc về bọn dây pi hai bàn thắng hai nắng cái lực pi hai của mùi vàng mà này ta lột phé tổ sát cho mùi mùa hát hay là bay bay từ pi nắng ạ lột phé ạ tổ sát cho mùi ạ mùa hát chấm pe na đài miền hai mùi được có pi được có bay là con chim non hai của mùi đang cao lắm anh ấy tiền ao cho một tháng sạc hạt hay bờ vía chia bàn tầng của mùi nó anh ấy tiền ao cho một tháng ăn hết tất cả chấm cầu đai đúng cứ ăn vô tha bên như vậy bên thế là bọt mùi như vậy đã toàn pi hết chấm viên như vậy tập pi cứ ăn hết tất cả mùi sạc hết tất đập bên ngã hạt nó cứ gọt sền anh ấy cứ chỉ túa mà mèn cái chập đài đài mình mèn chìa tu hại đó chân chặt mình mèn chìa tu hại nó dạng nào quên ba này tha bờ cả đời này tha nó không chặt sập từng óc miền hà sập pì nó không chừng nào cũng chặt sập hà sập pì nó bờ dương vậy pì tu hại miền của mình chân đọt pì đọt của mình nó cháo cứ sao mà đi mình mèn tu hại tì đi mình mèn tu hại nó mà tha đi chỉ là hại tì chẳng bởi nhóm ác được tí họ ban bộ mà tha ta à hết tất cả chất lắm chìa vời à hết tất cả chất lắm vì chỉ ác hại khó vì chỉ nạc hại khó của bởi dân dạy bì bởi dân dạy lược tha vì chỉ ác khó bởi dân dạy bì tạ tổng hại chẳng dân ban tha à hết tất cả chất lắm vì chỉ ác hại bên tay ở viết có chỉ nạc hại đài phụ ấy nạc hại đó viết bởi đọng bởi xong cục cả lại lắm bỏ chia tờ bì dân dạy bì hại tới cứ nạc hại tổng hại hay ông mà tha đã đo nặng chia này chật nó cứ chỉ xả hết tất cả thu vi và cọp đặt hết bấy ạ lột phép ạ tổ sắc mùi ạ mồ hạt hay nơi không nó đo tập thì hết bấy nó tránh cứ chỉ đặt hết thằng ọt vi mình mang chia hết cái nào xong chơi luôn chắc khó chắc luôn chắc chui cao đồng đấy nó chui tập thang không tiền sa thức à là ngày sa thức vô bán quá vai là ở vào xa thuốc ăn một thời điểm hay nhóm tuần bán đấy nhóm ba giờ cá tìm nhóm tuần bán đấy phải cái nào thưa anh cùng cha cử tuần bán khá là đôi tuần sức bà rồi thì rồi cùng cha đây tôi hay nhóm bạn sẽ cả máy nhom máy đây nhom tuần bán đấy vâng bẹp bòn chỉ mùi nước nhẹ hạt nắng vâng cái nào toàn công bóng cái nào tầm trông mới nên cái gì à vâng mình bán rau khơi chầm lại đấy hạt nắng mà đây thà mạch mình vâng nhẹ hạt cái nào ai đang con tha vì mình bán chỉ tu hạt đang bán đằng trái hoa lùng bắt ai bỏ sai ba lấy tiền vâng nên anh sẽ thực vào cho nhóm ở ba sĩ ca sọ khí vợ cái này con cha mình đọc đấy quật bộ sải ra tài đường toàn rồi cho bài con và thành điều cho bài tây và chẳng bẹp quân chỉ bùi nâng nên này đôi cho nhóm đi đa ban lực mạnh nâng cứ vậy thì sạ hết ạ hết nâng nẹ hết vào chứ nhóm xa dương mơ tới dương ai cho lòng pìa vào đang anh đã cho lòng pìa đang vào nhóm miên trăm thế nhóm trăm thà pìa thà chất kho mà chia từng lời nát đấy đang chụp bát nọ rõ mình chẳng hiểu bảo chụp mô thà vị trí nè nè lệ cần năng thò mà chiệt ná
để đăng chấp bát nó rõm thông mà chết nó lỡ chứ mà thay chết chật mình chăm biết đăng ấy bạn nhờ mình chăm con nên anh thông mà chết ná đá đăng chấp bát nó rõm thông mà chết nó chứ mà thay chết chứ mà thay chết chật chân bà kinh dây thà nẹ hẹt bà kinh dây thà nẹ hẹt đó kinh xâm ra là tu chật hay ná bảo kinh xâm ra là tu chật ná kinh dây xu thân nẹ hẹt nâng các bạn xâm đạo đó thò mà chết ná đá đăng chú bác nọ rộng thò mà chết nó lỡ chú mà thầy chết chết đang này cứ ọt ọt vô bù chết tật sắc vô ấy vô mà đạn thế ná ọt vô bù chết tật sắc vô ấy mò thế đôi xa đôi đà mà bàm bình vô thà bẹp bọn chìm mùi nâng chiên là chất chiên là hết nâng chia tệ hệ tục cả chẳng bằng đây thà khi trong bình vô thà mùi nâng cứ chiên là hết xâm đạo đó tú chất chẳng tức bằng cái đọa khi mình tích tiết thá nâng chia tệ hệ tục cả bởi vì dây rương tệ hệ tục cả nâng bằng đây thá biên biên cả cạt là ấn trữ và cọp bồm đói hết chúng một tha chia sạ hết chẳng á chia sạ hết chẳng đôi đà khi ông gần át mà thua lộp ưu thì hò thà thò mà chia đã bỏ chất bình ổ bồ mà bày đô chìa tức đây về thà sạ át nên chẳng nghe bỏ thò mà chia bỏ chất á ná bình ổ bồ mà bày đô chìa tức để thà sạ át miền trăm ưu thì hò nâng á nhóm miền trăm ấy nhóm bao giờ cả sổ nhé bỏ cái nào chậm đây này ta thò mà chết đồ bò chết đi bò bò mà bay đôi chết tức đây về thà sạt cứ về thà thì mà đắng bỏ vợ ăn miên lọ có con nó không nâng thì nâng nhẹ cho su thà hết ấy bàn tức nâng về tới chỉ lọ rư có tức nâng về tới chỉ tức đây mình thà tức nâng về tới chỉ tức là bình liên tự đòi cường sao mong xem xem tha bị bước thôi mà chia tự bỏ chia tự sắc đây bị cạt nâng cứ chia tự sắc đây bị cạt nâng về miên tiếng tu hại phong chia tự sắc đây bị cạt nâng về mình men chia tu hại phong bị cạt à đôi chia pu anh nhận samana chia tự sắc say say nâng về men chia tu hại nè rồi để người nhôm đi đa lực mà những bên tu hạt nè miên hạt tập bổ mùi thế ạ lô phe ạ tô sa ạ mô hạ lô phe tô sa mô hạ anh đang cứ chỉ tu hạt chẳng tới bên đây thả tức nô mà cao nâng đại miên giật phiệp lọ của co nâng á có đói ẩm nai đấy sam bây giờ tập thu đã tới cứ sầm đạo đó tu nấy nên chưa tập sắc đại việt cả à pvk chẳng việt phôi tức nó cứ lọ của co tại mà đó bạn ta thiệt bệnh nha, tức nâng cư về thật là nế cư trong bà hành thả thông mà chết tại bó chất để ôi chúng ta chia vì chiến nhận đây lại cả năng miên ca đăng bỏ gọt cho bác chúm bỏ rõm thông mà chết nữa chúng ta chật cứ ở miên tu hai thầy kinh tế chế bà nạ hát cư chẳng nhầm tuần lành nâng ấy nạ hát cư chẳng sự phiếp này ca bộ tên này chất cư viên chẳng vì ọt miên tôi thả đừng chụp bàn nào rắm ấy, à chất nâng về tư chỉ ca chụp chụp bẹ nâng rắm miên chẳng đấy nhau miên miên chẳng ạ, chất đừng chụp bàn nào rắm ấy, phần tay à chất về tư chụp chụp bẹ chụp mũi nâng rắm miên miên chẳng đấy miên đấy, nhau miên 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 thò mày chia tập bao chất về bộ phận tư chẳng đấy, bên đây nè thò mày chia tập bao chất vì ca lắng đừng chụp bàn nào rắm, hơi đại nhóm thuộc bên để khơi thả đằng chấp ba nửa rắm hết về tôi chụp chụp bẹ mùa rắm miền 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 dây bị chặt đấy lại nứng chỉ thôi mà chết bỏ chết đấy cơ thôi mà chết bỏ chết tự sạch nhóm nên ngày thôi mà chết tự bỏ chết tá chết tự sạch mến chỉ thôi mà chết tự bỏ chết thì chẳng bên đấy thả chất tầng off sắt sang tay chiên đã hết từng ó chặt từng ó sắt tay chiên đã hết
chất đó sắp tới chi nạ hết tụng ọ. Phần tế đôi ổng nạch để chi tự sắc đây vì tự cao chỉ mùi nâng ảnh. Có chất nâng vía vì ai tới chi tụ hê tụ cá, tệ hê tụ cá, ạ à hê tụ cá ấy chẳng thể. Nâng cứ đôi ổng nạch đấy tu này chi tự sắc nâng vì cả. Phần tế thiết bếch chất nâng cứ đăng chức bắt ra rõm tế mà giảng quật. Ất ai tư chất nâng chụp chùm bia, chất nâng sở lanh, chất nâng sọp, chất nâng krau, chất nâng khăn, chất nâng chia mà ha cổ xo, chất nâng cư kì chiên, chất nâng cư chia bà thom mà chiên, chất nâng cư chia tụng tỷ dạ chiên mến chất tế. Cứ chia ca bà quạt lăng này chia tự sạc. Đây chỉ tu này xong khá là thua về cát. Bán vì nhanh ở chất nâng viên bà bà tương chẳng. Thom mà chia tập bó chất, miên ca đã xa thiết là bó khốn cứ đăng chấp bác chùm bó tay á. À rõm tay mình ăn quật. Chẳng tới bàn chất nâng ở chung một thằng chiên nhé. Chiên nhạc hạt cường chẳng. Tuần cho bác nghe nâng thầm áp dụng này cứ tuần ấy nó vào. Sa đây em đang tiến nó vào. Cho bác hay vào. Cảm ơn. Bây giờ chẳng tới cảm ơn nó khơi nhé nhục chẳng. Cho bác chi môn này. Vào. Nâng anh vào. Mẹ riêng nâng cứ nâng miên bà tốt bà tốt tiết á, nhớ mưu lô phẹt của miên, bà ha gồ xo của miên, ấy của miên. Là cái khơi biệt thần nạ hát, ba cái đọa khuyền thích nâng khơi biệt thá. Chia tụ hay tụ cạ, rư co chia tệ hay tụ cạ ấy chẳng thể ta tam lần. Chẳng nâng dương bàn tò mẹ riêng tiết cứ bàn tò bẹp buồn chì mùi nâng rupa vajra vibha mình slide trong cái này thoải khởi nhất bảo mặt toàn khởi được chưa khởi khởi cái này khởi những cam vịt gì này không công việc thêm cho các bạn làm chậm làm khởi chẳng chẳng ấm cún chẳng nói dương riêng phí mò hà vị bà nè ngày mà từ mò hà vị bà thì đây dây biển nơi từ mò hà vị bà dây pi ngày nó cứ nơi ta ca mà vay trở lại đây là rupa vay trở lại vị bà và đang anh nhóm đấy bán chập ở rồng này thay nhỉ chẳng từ bốn môn an tĩnh là môn mà khơi lại cái nam giác ru cái nào khơi chẳng chẳng bữa nào số can này nhà bảy ban an fly mê riêng tham ấy cứ rupa vệ chế đã bị ba ram đùng nè rupa vệ chế đã cầu sa lệ chết chỉ hết ai cao rupa vệ chế đã bị ba đã thôi và để sầm thị nóng rút bọc khúm, rút bà vệ trả đạp hùm, xinh xinh, khne giang cử, xinh xinh khne giang cử. Nè, môn an to thì nè. À, thì bái rút bà vệ trả đạp vị bá, ca ma vệ trả đạp vị bá, tay đôi khne khá lạ, mình đôi khne khá lạ, nâng cổ xa là chất này khá luôn. Đôi chân này vị bá này ca ma vệ trả đạp cổ xa là nốt. Tớp lúc mình bàn cháy ai vị bá sọp tam của xa lời. Trong này, Rupa vệ trả đạo vị bá ní, tàn sọp đôi khía nâng cổ xa đã bỏ khuôn. Priếp đôi chia sọ mau chẳng lái, miên sọ mau đầm rấy xếch nâng đàm chơi chạy đám. Tàn đôi nâng đầm rấy xếch nâng đàm chơi chạy đám nụ. Đôi hai nút tớp lúc cháy Rupa vệ trả đạo. Bạn đang bán cái nào ta miên to thì bạn ta đang anh chẳng nhờ bạn to thiệt anh chẳng đồng bày cái nào môn to thiệt môn ăn to thiệt nè cái nào làm cho kêu cái nào mà giang tiết ca ma vệ trở đại cổ xóa tay áo vị bạc nông cao khá lạc cổ bán kia xả máy khá lạc cổ bán
Trong này, Rupa vệ trở đại cổ xóa tại ai việc bác không phục tỷ bí tại mùi bẩn nọ. Đói hết này hỏi tập lúc chạy ai sớp đôi nâng cổ xóa là bỏ khuôn cử mùi và thầm mẹ chiến cổ xóa. Ai phá chia và thầm mẹ chiến vị bác và để xâm thích cái nông và thầm mẹ chiến là phùm. Nà, đang chắc ông. Vì tụ tỷ dạy chiên cổ xấu ai phó chia tụ tỷ dạy chiên là vị ba và để xâm thích cái nóng tụ tỷ dạy chiên là phùm bấy tạ tỷ dạy chiên cổ xấu ai phó chia tạ tỷ dạy chiên vị ba và để xâm thích cái nóng tụ tỷ dạy chiên là phùm buôn chạ tật thạch chiên cổ xấu ai phó chia chạ tật thạch chiên vị ba và để xâm thích cái nóng tạ tỷ dạy chiên phùm Pram, pancha mạch chiên cổ xóa, ai phá chia pancha mạch chiên vị ba, và để xoắn thị cái nóng, chạy tốt thật chiên phùm. Cái nà. Tụng hợp khôn ăn khóc đây nè, chứ sai. Ất ấy thì cái nà, bịa năng ăn chẳng nghe cái nà. Chẳng, bọ mô vĩnh cư, rupa vajra vị ba, pram đuống. Đang ăn chẳng dừng. Đừng nói tha bẹp bọn chìm mùi nâng bị bà nâng cứ xâm đạo đó tú xâm đạo đó tú phỏ bị bà ná chứ tú phỏ đang này dừng dây thẳng nhầm đôi chìa lùm bà đó là ai nâng bảo đang anh dây chẳng bảo thiệt bệt nâng cứ quạt chồng dây thẳng nhầm đôi chìa bị bà rư có bị bà đang này dừng anh dây bìa thao bị bà có bán bị bà có bán bà lùm bà nâng cứ chồng xâm đạo này nâng anh cứ mình tên tới bằng dây thân lũng bá vì ai bởi bởi tới chứa á cậu xa lũi bà bờ xưa vì ai bởi bởi tới chứa cậu xa lũi bà ôi tới dây bia thân lũng bá nâng cứ chứa á cậu xa lũi bà nâng ai vì sao bia thân lũng bá nâng bởi đây thân về tăng trung về lũng bá cái ca nghiên đi lũng bá cái ca nghiên nâng chẳng á nâng bởi dương tha ở trong bia nâng tới mà đó cứ á cậu xa lũi bà chẳng rupa vajra chất đại chi hết ôi cát nâu rupa vajra vị bà đại thơ cạch bà đại sản thị nó nóng nóng rupa phùm chẳng bẹp bọn chì mùi nâng rương maha cổ xà đời dương sắc xa mới nhóm dương sắc xa mới maha cổ xà bẩm bay đuồng vì ai ôi Paul tay mà giang bàn thế nhóm vì ôi Paul tay chia mà hai vị bà đôi khuôn bàn thế ông ba thà mà hai cổ sáu bẩm bay đuồng ta vì ôi Paul tay chia mà hai vị bà tay mà giang rứa co vì ôi tôi chia hai tất cả đây nhóm kinh chắc lại nâng mặt đấy tuần sầm đua nhưng mà tham số cái này nè maha cổ sáu bẩm bảy vì ai Paul tài chia maha vị ba tài mình giáng rứa coi về ai tài chia hai tất cả đây thôi tài chia hai tất cả nè ngài dừng riêng rồi hãy dừng lại ban chân tại mình này nè ngài cứ về ai tiếng à hai tất cả cổ sáu vị ba phong đứng sạ hệ tục cát đại chiế mô ha vị bà phong vì ôi từng pi tên mà đòn chẳng bẹ buồn chỉ mùi nâng rupa vajra cổ so lệch chật tại vì ôi chia hệ tục cát ban đấy vì ôi tôi chia hệ tục cát ban đấy ban con cha con này vì mưa nhom tới tây tiệt mưa nhom bị ao tới chia hai tất cả bàn đấy rupa vajra cô sol nè ắt bàn tới tiền nâng anh ắt bàn tới bà sa thu ắt bàn tới nhom bàn sa cả tiệt mong ắt bàn thì bảo đợi tham à bình đợi xa chớ mang cái lấy nó kìm vô thả kama vajra bị bá tay đôi khnía khla nè giống như thà tay đôi khnía nâng đôi khnía khla mình đôi khnía khla
chẳng cái lấy nó cứ trong bình dây bình chưa thả pena na đây vì ao Paul cứ vì ao mình đôi kia tì nâng cổ sao là chất này khuôn đôi chia vị bà này ca ma vai chả rác cổ sao nốt tớp lốt mình ban trái ao tới chia vị bà đây vì xong sọp tờ tam cổ sao là bác khuôn tì đôi thamai bây giờ mạnh đẳng mà hai cổ sao bẩm bấy vì ai Paul chia à hệ tục cả có bán vì ai Paul chia sẽ hệ tục cả đây chia mà hai vị bà có bán chẳng mang kia bây giờ mình tìm chị thả chùm này rù pa vay trẻ rạ vị bà ní tài sọp đôi đừng khuôn nè kì bà bìa thả tài sọp đôi đừng khuôn đáng ăn cứ thả bà sân là khuôn chia cổ sao vị bà đại thả rupa vajra cổ sáu nâng oi phal chế rupa vajra vĩ ba tay mày giang cái này nâng trong video chẳng vợ nhóm bậc luôn chế rupa vajra cổ sáu oi phal chế rupa vajra vĩ ba tay mày giang bị ắt oi tới chế à hết tục cả ắt oi ấy thì chẳng bao nhiêu tham về miền lệ cận nạp bị sai hình chẳng sự bắt đầu đôi này này chiên nưng đôi bục quơ nưng miên xích đây không prang prang chia yếm bật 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 ấy chẳng thể chẳng việc miên đã bị phơi việc ban máu cứ trăng thêm một đằng bảo ăn miên yên tàu khang này khang nào thế ba chìm búa ca ma vai chả rã cổ sáu bị oi phơi cứ ở tiền bị oi tới chia hai tàu cạ cổ sáu bị bạn có bán bị oi tới chia mà hai bị bạn có có bạn hay có bay chạy bà đệ sản thị ở từ tam nâng tiệt miền à hệ tục cả bà đệ sản thị tụ hệ tục cả bà đệ sản thị nâng tệ hệ tục cả bà đệ sản thị nâng chẳng thức bạn cái lấy nữa lô priếp thả priếp đôi chia sầm mô tương lai đại miền sầm mô đồng rây xe nâng đam chơi chị đàm tên đôi chẳng như thả bà sân nạ đồng rây miền sân than trung tria giang giang ná sầm mò là bắt đầm rái có đôi chân ở đây đang anh chàng bảo men tha khuôn nâng chia đầm rái sắp tay sầm mò tôi chia sầm mò xe miền chàng đấy nhau miền miền chàng ấy bảo ở đây em chắc đủ ở bên tây bảo đang anh đầm rây hay bà quạt chia sẻ màu chanh màu cứ đầm rây màu nó chỉ cao bệnh màu sẽ chạy thua anh chẳng thể bắt đầu thầy dân dọt đây tập băng sẻ màu là băng rồi châu băng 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 ấy băng ở đầm rây nè tại dân châu tới nè dân châu băng băng từ bà tất tới lên miền sẻ màu bà đây đầm rây lên miền bà đây ở trong miền nó cứ miền chẳng thế này trong dây thả đầm rây tật đo ti cái lấy ná sầm mò rồi men tật đo ti cái lấy nó hai sầm mò đó cứ rụp riêng đôi đầm rây bảy bật ắt miên khóc nha mình tự ắt khóc nha tự chẳng nghĩ thà xe cả đói đầm chơ cả đói để lại nhóm tự chơ đầm chơ tới khơi như ta hai đầm chơ nó mà sân miên khmông miên đấy có ai chanh sầm mò chanh tự chơ khmông nâng đầm chơ nâng đá miên chẳng sầm mò nâng chẳng đẹp này chẳng bạn ta hết được nó tớp lô hào thả rupa vajra cổ sol này ấy chia ti tăng nó mới cắt nó rupa vajra vị bá tay mà dạng cái này nhấn á bạn hãy chia tôi sẽ slide ở cái này nhấn tạm mưu bỏ khi chân bịa mà gần nát mong chẳng bàn chẳng bàn lập ôn kinh nét rõ án ở trên chẳng thua xong bật thêm cái lấy nhân tích cho nó gồm ôi nhóm chứ ngọt biện nâng bảo mạch bàn về dòng mạch tiết thế này vì bạn ấy
chung là bị bạn này. Vì bạn ấy thôi bị bán chứ rupa vajra rupa vajra ni ồ tụi bích cần á dây bị bà là về xóa chân chân nhân vậy nhé này rupa vajra bị bà chẳng phải là thảm này rupa vajra ta chui mơ chẳng bằng đằng thơ ơi thơ ơi srop tam na thơ ơi srop tam cổ xo rộ bọc luôn cái nào phần năng nấy bằng mơ tới về ạch để là đặt ở bịa chẳng á nè là cái dương mưa bị lừa máu sao phải tranh bịa nhưng mà cần đặt vào là ông tiên xong phải so tích bàn đấy tiên so tới tới bây giờ cần làm được ở thương so khó sa thủ cho ta mà tôi mình tên vào nhóm đó đã phần đọc 7 phải bên đằng mà bị đây cả nhà ăn đó cả nhà à ăn ai đây vợ tập phải chia thưa mà trai buộc sla gì pí ai thầm bên đằng cái nhóm ấy tới chào mười nhóm mà mờ tuổi đó ai chụp bài sa bên đằng vợ mấy chiếc bát chiên môn cơn này bà cái tiền cơn tay cái này để ngày chăng đôi bình dương mang thà chìm bua cổ sál mà ha cổ sál bấm bay bên na đây về oi phal cứ về oi ọt tiền nghe về oi ọt tiền nó cứ tật đòi tu này chê tật na đôi bình dương thà miên pop chê tật na môn chân nặng chê tật na อปรเจตนานั้นอปราปรเจตนาได้เวียปรายปรวลนั้นเวียปรายปรวลตามตูในเจตนานั้นได้จําปัวรูปาวจระกุศลได้เวียกาดนั้นคือโดยอํานาจในฌานนั้นแต่ม่องโดยอํานาจในฌานการสํลังเปะปวนជាមួយនឹងกรรมฐานไอ้จังเติบ้านสิติตั้งยังฌานนั้นให้เกิด bên nào đại chiên đang bị cát chiên đại cát đang cứ chỉ tu này cố cố sờ mô thá rupa vajra cố sờ là chiên chẳng tới đã bị tu này bị bạ đang cứ tô tròn tại mà đòn bà sân là ban bạch thọ mà chiên phò đang cứ tới chia bạ bạch thọ mà chiên đang ấy bạch thọ mà chiên là bị bạ bên chẳng nên cứ miên sập hiệp khó khăn đi cái lại nâng tịch đó bảo nâng ấy tuần bán đấy cái lại nâng ngặt ấy bảo tuần bán này con cha nhóm tuần bán ấy tuần bán ấy bảo bật to thiệt bảo cái này ở sài tòn nó cha tao nên trong bản đồ tiền đó con cha ở chỗ này bà là để con còn sự bán sự nóng ôi nhóm mà bạch cọt đấy nhóm mà bạch cọt đấy bà đời xa bì, mà bình dùa chẳng tới bì nhóm cọt chẳng tới vì ai bạch cài dùa lắm bà chẳng tới mà bạch bạp bà nhóm bạch cọt đấy bà tôi sẽ thắp bia khla đài nhóm mình đài lư ấy chẳng tới nhóm cọt bảo bia khla bảo nhóm đài lư ấy chẳng tới nhóm mày cọt bảo đặc biệt mà bình dual nó cứ xong bãi cọt thì nhóm trai sẽ đập tam ca bình dual nó đó bảo thì sao mà tôi sẽ slide ấy chẳng tới
nhôm vô tầm mơ chẳng tới hay ai mơ nó tam tu sắp rư có nâng và print chánh bạch tuần bạch print chánh thế bà cho xa dường đời tôi sẽ chia bần tốt bần to tiết chẳng bao gồm ai dường khát bê cho mùi nâng ca print chánh đắng bà nâng ai đôi bạch bạch gọt tới nhôm ná bê thma bình dùa lấy nhôm tờ bắt đo tờ tam ca sẽ đập tam ca bình dùa bỏ thma đắng bà chạm bê chọc ấy chẳng tới à tịch nâng cứ mà ai tình lệ xa lại đến chỗ này chẳng dùm ai gọt chỗ bán phải ai gọt chỗ của bán ai đón tục nó không tu sắp nâng của bán vì chẳng là bán đang ấy đời xa bê bê tích phong bó đang ấy bê bê tích mưa lấy chết đó mong mong đọc thịt bát ấy bán bê lại gọt lại ấy phong bê tư tư thà rồi bê không ca dùa bịa nâng ọt bán chẳng bán thma đang ngày nhôm bạch cọt đấy nhôm đấy bạch cọt thì bảo đang ngày mà xong bị chuyện chẳng á bảo bạch cọt thì bảo và đây bảo bịa khá đã đại lứ nhôm ai cọt bàn cọt chỉ lệ cái nạn sừng khẹp màu bình chẳng bảo còn cọt tam slide nữa bảo về mà bình dua nữa còn cọt tam slide nữa rupa vajra ai ai còn chẳng cứ chăm cọt bịa na đại dương cọt bay dua bịa nằng u tu ho tha mà bình dua thà mấy bình dua thà kama vajra kosal đại chia tu này maha kosal bẩm bấy cứ về oai phật về đôi khi thì về ai oai tới chia maha vị bạ bẩm bấy nên về oai tới chia hai tổ các kosal vị bạ bẩm bấy nhưng ai quạt tiện nâng châu bẩn nâng bàn này nhưng mà chăm bạch tự quạt tam nâng tiền nâng cứ chư mô tha chỉ cá sùng khai nâng chỉ cá bình dual nơi ở vây đại dương có bảy sắc sanh được nông miền đằng. Bên na đại dual là nâng một châu đo rupa vajra, rupa vajra cổ sáu. Bên na đại về oai phật cứ oai tư đại trăng thì mà đạo. Chẳng là bao oai tư đại trăng cứ bên đây thả. Bà sanh na chỉ tu này rupa vajra cổ sáu nông bát thọ mà chiến cứ về oai phật được nông bát thọ mà chiến chẳng thể. Vì mình sẽ phép như chẳng. Chẳng tức bạn được không nâng cư bình thả đôi chìa sầm mô là bó đầm rây như chẳng. Đầm rây mình sẽ than trung tư dạng ná sầm mô có vì mình sẽ phép dạng được chẳng. Nâng cư chìa ca bụi bật tơ này mô há nó xâm tục. Cư chìa rô bào và chả rác cổ xóa oi phó tơ chìa vị bác cư mình sẽ phép trọng đôi mình đôi chìa bỏ hà cổ xa tì cho nhóm nhóm tuần cái lấy nâng nâng cư bê nà để nhóm sát đạp tới nhóm ai quạt tụng tích chẳng thể bảo còn quạt tam nâng tầng ó bảo đây quạt tam nâng tầng ó cư ọt ọt tuần đấy bảo chẳng như thà ai chỉ ca khen rư ca khoan cho lòng nó bịa nà mùi chẳng tất phơ dương ọt dùa chẳng bởi đây thà bê nà thma bình dùa cư thử mách sđap bỏ sđap sđap ai ban chơn bỏ sđap pê na đai sđap hay tụ bay tha yang na có mơ slide tới cứ yual tới mđang mơ yual tới mđang pa bơ lai quat cứ ọt yual tới pa pê thma pin yual chăng tới cứ nhôm lai lwol đai sa tu na ti nư vi khóc khnia sđap hay nưng sơ sê nưng cứ vi ọt ai đơ tới muay ban đi chăng nhây tha chẳng như thà bê tầm mùi nó mình ai phơ bàn tầng kỳ bàn tế bà sân nạp tiếng sát áp tao sọ tạm bình yên cả bà giờ sẽ vì ai bẹp bọn chỉ mùi tu này cài dạ bình yên đằng chẳng vì mình sẽ phiếp vì ọt đôi khả niên chẳng bà sân nạp mình nạ sạc ca rạ tục khang ná khang năng nâng ảnh chẳng bà chẳng cái lấy nâng tuấn ấy bà thà bình dùa xa đà màu bình mà nâng tuấn bán ấy bà cung chặt ru cái này mà ra xong bị chẹt rupa và chả cổ sáu không lòng bật thầm mà chiên á ai phá chia rupa và chả đã bị ba chẳng mềm chặt ru sao bật thầm cái này ai phá chia bật thầm mà chiên đã bị ba bật thầm mà chiên đã bật thầm mà chiên đã cổ sáu vì ai phá chia bật thầm mà chiên đã bị ba
cái này cứ bị oi trăng chăng tới mà đắng cái này đó về này mê riêng dương nó có mục tiệt nữa chẳng mấy cái này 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 bốn khởi nhé bà thông mà chiến là cổ xó về oi phát chế bà thông mà chiến là bị bà túc tỷ dạ chiên nạ cổ sáu oi phò chia túc tỷ dạ chiên nạ vị bà tạ tỷ dạ chiên nạ cổ sáu về oi phò chia tạ tỷ dạ chiên nạ vị bà chạ tật thật chiên nạ cổ sáu về oi phò chia chạ tật thật chiên nạ vị bà pan chẩm mạch chiên nạ cổ sáu về oi phò chia pan chẩm mạch chiên nạ vị bà khinh khởi nít khi về oi tròn chẳng nghe cái này bà sanh na maha cổ sáu á bia mình chẳng nghe vì ai bên trái chỉ phí vì ai oi phò chía à hai tụ cả phong đứng về oi phò chía sạ hai tụ cả phong mình chẳng ấy khi về từ plau pi chẳng từ mà đang khởi chẳng ấy cái nào giác rù cái nào nó thuộc tập tâm năng cái nào về miền sập hiệp chẳng chẳng ban dương sực xa mà đo cái này nếu cứ thưa dương chấp ban luôn từ mà đang nè nè bẹ buồn chìm mùi năng này cứ tớ lập tớ cởi về nhá nè chứ mà chứ mà nè chỉ riêng tớ lập tớ cởi về nhau em tịch mà ha bị bà nè nè khinh cái này nè cái thà kama vajra cổ so là chất bẩm bảy đuống rư mà ha cổ so là chất bẩm bảy chia bảy trái ở cát chia xạ hai tục cát cổ so vị ba bẩm bảy đuống rư mà ha vị ba bẩm bảy hơi oi phò chia hai tục cát cổ so vị ba bẩm bảy tiệt được bốn khinh như lại nằng ấy nhóm khinh như lại nằng ấy luôn tay bẩm bảy thế nào bàn tay này về oi này oi đào hồ đập bẩm muối nữa vì oi chia mà ha vị ba có bán về oi chia à hai tục cát cổ so vị ba có bán chẳng vì miền đây chẳng đấy mà ha vị ba ở sầm tổ mà ha cổ sờ pena đây vì ao chia à hai tục cả phong vì ao chia xạ hai tố xạ hai tục cả phong cái này chấm pua mà ha vị ba bính ở chấm pua rupa vajra cổ sờ bính cứ ao thế bà sanh na khluôn chia rupa vajra cổ rupa vajra nuk nong pa thom ma chien kư oi phol chia rupa vajra dai chia pa thom ma chien na vibha khơi ni vi trong tơ chăng tơ mđong chăng ban nei tha priep upama bai do chia sromol robos damrai seh ning daem chœu chia daem ton ban tơng ok khnie kai ning ton ban eh nhom kna ton ko chăng kna ok pa dang ning chăng đang anh về nhôm đập chẳng tới cứ tuần thì mà đang bảo đang anh bà lại quát cứ ắt tuần chẳng mê riêng cái năng của bản năng tới bỏ tham chăm sẽ đang anh dừng chồ chẳng mày đây thả mày giang tiệt này cái bình vô bật thèm nữa rồi đang chỉ bàn thả mày giang tiệt ca mau vay trả cổ sót tay nhau bị bạc nong cà khla có bán cái bà bịa thả kia sợ mày khắc của bạn chẳng bà này thà bê na đây vì ai cứ vì ai khăn cao của bạn vì ai khăn vì ai khăn nóng bà vật tì cao của bạn vì ai khăn nóng bà đệ sân thị cao của bạn nên vì ai khăn nóng chỗ tì cao của bạn chẳng bà bê na đây vì ai khăn nóng bà đệ sân thị cao nên cứ chẳng xâm đau này thà cứ việc phơ cách bà đệ sẵn thị hơi có bẹ buồn chỉ muốn nâng chậu tệ nâng cả bàn bên chàng bảo chậu tệ nâng cả bàn tay đòi chờ nâng cứ việc áo ấy nóng bầu vật thì cả chứ mình su thả tớ sập hiệp này ca chậu tệ vì bao nhiêu sắc xa mơ thả chậu tệ bà đệ sản thị mình chẳng nghe bảo chỗ tế nâng bà đệ sản thị mình chẳng bàn dương sắc xa mơ bì ca về miền bầy miến bà đệ sản thị ca bà vật tế ca nâng chỗ tế ca
nịa ca lên chẳng chẳng bẹp buồn chỉ môi nâng ca chậu tệ để ngay chậu tệ nâng cứ chỉ cách đập bao lần nè chậu tệ nâng cứ chỉ cách bao nè cứ chỉ cách đập bao Mahavi ba bên chẳng nghe bảo chậu tệ nâng cứ chỉ cách bao Mahavi ba chấm búa hơi Mahavi ba nâng cứ chỉ sậy cứ chỉ Paul đập bao Mahaku sal tuần này nữa nhóm chỉ Paul đập bao Mahaku sal chân Mahaku sal này anh vì ai phần lát tôi chia vị bà hơi vị bà nó có chia ti tăng thưa cách và đệ sản thị thưa cách chỗ tết thưa cách phía phía biển bản khuôn ai nhưng cứ thưa tay chia về nhà cách tại mà dạng khuôn ai nhưng mà hai cổ sao khuôn ai nhưng á bàn tay đập bê pho là bao vía vì ai thưa cách và đệ sản thị cả bán thưa cách chỗ tết cả bán thưa cách để xa ông phục chiết công nát cả bàn tiệt nên miền dịp hiệp chẳng bảo chương ban nghiệp prapia thá oi paul bên đây thả oi paul nong ca khla này ca khla nó cứ dùng đạo miền bộ vật thì ca lại chẳng thấy bao chấm nay rupa vajra nè nghiệp prapia chấm nay rupa vajra cổ sao tay oi nè tay oi bị ba nong phục ti pi tay bẩn nọ nè oi phục bên đây thả oi nong phục tí pi tay bẩn nọ bên đây thả bẩn tuốc ông pi sạp tử sạp tử mình tới bảy sanh thị nó không prum mình chẳng hiểu cứ bắp bắp năng thế tới bảy sanh thị nó không prum chẳng pe nâng à cứ về chập đám oi paul nó không phục bên đây thả chia tí pi bờ sanh nam ha cổ sáu bị ai oi nè sớm mai ca dương cầm bung rồi nơi nè pe ba chập bắn nó cứ bị oi chẳng hiểu ô mà tha phượt bon phượt tiền này chẳng tới việc ai oi nè pe bắt chụp bon đằng hay có việc ai oi nè pe chụp chỗ tệ ai chẳng tới pe chỗ chụp chỗ tệ ai chẳng tới có vừa pre tới chi mẹ đàn na san là chỉ vòn cả chẳng tới nhang cổ sau nâng ở việc bạc quạt chẳng tới có vừa miền việc oi chẳng cứ việc oi cả oi nâng việc cái tha vừa pre tới chi cổ sau nâng bên đây tha chỉ tu này chuyện là cả cam đây việc cá chỉ ti tăng chỉ hát đầm bấy nhang nơi cổ sót nó cái khác của bạn đấy nó pê chỗ tệ nặng để ngày muốn pê chỗ tệ nặng mẹ đàn sanh chỉ vòn vì cát nặng muốn pê chỗ tệ nặng vì chẳng á bảo ba chìm pua rupa vajra cổ sót tay ao vì ba nong phục chiết ti pi tay bẩn nọ vì ở ao nè pê bắt chỉ vòn này tệ tuần tuần bàn lại nặng ấy bảo để ngày khi bị chuyện biện là người ao chẳng bảo tên bàn ấy phải cái này nắng toàn chắc rồi này cái này bây giờ này ở toàn nhưng cái này được ở toàn cũng chưa lại lực được chắc bàn ở toàn cái này nào bình phải cái này cào kia mà những cũng chưa bên xong cái ca thằng bây giờ cái này sẽ đáp bàn trong cõi kia nữa tham gia sừng khẹp là một vinh thà chấm búa mà hà cổ sáu về na để về aoi paul nữa về aoi để ngay đây chỉ kama vajra cổ sáu nữa về na để về aoi tới chỉ bị bạ nữa cứ về ai aoi chỉ vật dương rồi nơi bị chạm ngày nữa còn về aoi bàn đại vào để ngay nó không có vật thì cả nữa cả cùng rồi nơi nữa vào chúng này khang rupa vajra cổ sáu tay ao bị ba non phục tì pi tay bộ phận đó bên đây thả bên tua bằng pi sập tay từ sập tới mới bảy sanh thi cả làng non prom bên chẳng hay bảo cả làng non prom mà lô nó cứ đòi mình này đấy tu này paul đây bị cá chay mò bằng pi rupa vajra cổ sáu nâng ảnh đôi chia nó non chiên rupa vajra cổ sao là chia này chẳng tới ai lâu nữa nhỉ umatha chấm ran chẳng tới ban rupa vajra cổ sao là chia nên cả chẳng tới slap tới từ parisanti cả lại nó không prum nữa cứ vì ta oi nó paul nó cả lại nữa nhỉ oi paul nó cứ vì oi nhang bộ quần nó oi từ parisanti nó không prum
nâng vì chẳng á bảo vì oi trăng tôi chẳng thể mà đòn vì ở đây pleem pleem thì nhóm ở đây pleem pleem thì toàn bán nhóm cúm nát toàn này cúm chả là gì bán phở nó bị tay chỉ chít một cái tia tơ là gì bán tới brum là ngay bằng nhóm tay tiếp toàn bán ấy bao giờ lấy nó ở đây bảo toàn bán tiền ở tay cái này xong toàn tiền tiền bóng luôn miếng tông bị cái thà bật sân chỉ bật thao một chiên của so nâng cao lắm về bật đại sân thích các nông bật thao một chiên của so chung mấy cái tạp tiền ở ở ở tê nhóm ở ở ban vậy thì vì miền sẽ phía ôi phòl nhóm phía bị cả ôi phòl mà thà bật thao một chiên là cổ so vì ôi phòl chứ bật thao một chiên là bị bà vì ôi phòl chẳng nhóm kê thơm mà sẽ đã nâng ôi phòl chẳng bà bàn tay bà tu bà nâng ngày bàn tay bà tu nâng ngày nâng cứ bà sân tu này cao bà đệ sân thích bẹp xê anh chè bà đệ sân thị á nâng bẹp xê anh chẳng mà thà bà ôi phò chia bà thò mà chia nà bị bá bê nà đầy bà đệ sân thích nó khóng bà thò mà chia nà phùm cứ đôi khi nè mình chẳng đôi lấy cứ đôi nữa đôi dài đôi dài ដល់ពេលដល់តតិយៈឈានព្រះអង្គព្រោះអត់ដូចគ្នាដល់ពេលដល់តតិយៈឈានវាឲ្យផលដូចគ្នាតានេះឲ្យផលជាតតិយៈឈានវិបាកដូចគ្នាខ្ញុំឃើញហ៎ប៉ុន្តែបើនិយាយរឿងទូបរិសន្ធិវាផ្សេងខ្ញុំទើអលេងហ្នឹងណាទូបរិសន្ធិវាផ្សេងណាហ្នឹងឯងបាទបើនិយាយរឿងទូនៃការបរិសន្ធិគឺនិយាយពាក្យពន់ជាមួយនឹងកិច្ចកិច្ចតើប៉ុះពាក្យពន់ជាមួយនឹងកិច្ចតាកិច្ចរបស់ តតិយៈឈានដឹងអូម៉ាថាតតិយៈឈានវិបាកធ្វើកិច្ចបរិសន្ធិមិនចឹងអីបើធ្វើកិច្ចបរិសន្ធិហ្នឹងគឺត្រូវនៅក្នុងទុតិយៈឈានភូមិឃើញទេខ្ញុំអត់មានអត់មានពាក់ព័ន្ធគ្នាថាវាឲ្យផលត្រង់មិនត្រង់ទេកន្លែងហ្នឹងណាប៉ុន្តែនេះវាពាក់ព័ន្ធឲ្យផលត្រង់ហ្នឹងគឺមិនន័យថាតតិយៈឈានកុសលវាឲ្យផលជាតតិយៈឈានវិបាក បើទួបរិសន្ធិខ្ញុំកំយកវាមកគិតណាបើនិយាយក្នុងបឋមឈានគឺវាអាចដូចហើយក្នុងបឋមឈានក្នុងឧបមាថាបឋមឈានអកុសលឲ្យផលជាបឋមឈានវិបាកពេលដែលបរិសន្ធិក្នុងបឋមឈានភូមិក្នុងហ្នឹងក៏វាមានជាន់ទៀតអ្នកខ្លះអាចជាន់ទី 1 អ្នកខ្នងបឋមឈានភូមិនឹងអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទួនៃការបរិសន្ធិផ្សេងណាខ្ញុំទួនឹងហ្នឹងឯងបាទពាក់ព័ន្ធមួយការបរិសន្ធិគេនិយាយផ្សេងឯងប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គេប្រើពាក្យថានៃដែលត្រង់ត្រង់ហ្នឹងបើន័យថាឲ្យផលដែលត្រង់គឺបឋមឈានកុសលឲ្យផលជាបឋមឈានវិបាក តើនេះខ្ញុំនៃត្រង់ហ្នឹងបើគឺឲ្យផលត្រង់ត្រង់អញ្ចឹងបើយើងទួបរិសន្ធិនិយាយរឿងផ្សេងវិញបើនិយាយរឿងកិច្ចរឿងអីផ្សេងតែហ្នឹងបើគណៈទៀនអញ្ចឹងសម្រាប់ការវិបាកគឺវាឲ្យវិបាកដូចគ្នាទៅតែតើពេលកិច្ចឡើងបដិសន្ធិគឺអត់ដូចគ្នាទៀតអត់ដូចគ្នាទេបើអត់ដូចគ្នាទេសារបដិសន្ធិហ្នឹងគឺនិយាយរឿងកិច្ចផ្សេងទេបើគឺនិយាយរឿងកិច្ចគេអត់មាននិយាយរឿងទូនៃចិត្តណាបើហ្នឹងឯងគេចង់និយាយ
tê vào đang ăn toàn bán đấy bà cái nào tiền cái nào từ tôi vô sân đấy tiền bà hay mày nhau mình tay bên đây trong suối mẹ điên chả tè chỗ tè tỉnh đáng ấy bà chẳng biết đâu mẹ điên mới tiết đàn bình dùa tha bục quà nạ đại bệnh sản thị khăn ông rupa vay chả rạp phúm đòi rupa vay chả rạp vị bà chị tu rupa prom mẹ chẳng tới chăm dừng nâng sạc xà bằng tò tiệt ná prom ọt miên
ở miền chìm máu ấy nhóm ở miền thế nè.